Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa, cov nco thiab hlub tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv coj peb los saib roob saib hav saib huab cua nyob rau sab kheem Ub Loos Xais nyob rau Mees Hum. Tam sim no yog lub sij hawm 4 hlis ntuj nplog, tag kiag yuav tawm rau lub 5 hlis, ntuj kuj los ib ob kob nag lawm thiab. Huab cua roob hav nyob rau sab teb chaws no txawm tau tiaj tus thiab dav tshaj plaws. Nyob rau tej tiaj nrag no ces niam txiv zej tsoom Hmoob mab sua daum neeg kuj ua liaj ua teb nyob npog lwb luas li no. Tej liaj tej teb no ces twb laij tag tab tom cog ntsuag kheev li no. Sab tim no muaj ib co tseem tab tom cog cog pob kws na. Tej teb chaws no txawm roob hav tau zoo nkauj thiab dav tas zog, saib ces kho siab zis xwb ib tsoom me phooj ywg. Txheej roob qis ze ntawm no ces yeej muab ua liaj ua teb tag lawm. Nyob rau txheej roob puag tim ub xiav xiav tid kuj tseem muaj hav zoov thiab. Sab cov deb tid lawm teb yeej ntau tas zog thiab na, ib txhia tej zaum yog tsav tsiaj lawm. Teb chaws no mas zoo nkauj tiag tiag. Leej roob qis nej ntsia pom nroog dub nciab ntawm no yog tsawb na. Cov ntsuab ntsuab no yog tsawb. Suav cov tsawb lawv muaj cov camp tsev dawb vwb vog li no yog cov camp nyob pw zov tsawb thiab ntxuav tsawb. Tej me nyuam tauv zoov, tej me nyuam tauv zoov ntawm no ces yog yas xwb. Maj mam tig zuj zus rov qab los rau sab tom no yog sab ncauj ke yuav rov qab pais rau sab Moos Paj Npees es yuav hla mus rau sab Moos Nkees xeev Xais Nyab Npus Lis lawm. Cheeb tsam no ces kuj yog muaj tsev muaj zej zog nyob ntis li no. Teb chaws no mas txawm tau zoo nkauj tiag tiag lauj. Tau tuaj pom rau lub sab teb chaws Moos Hum kheem Ub Doos Xais no mas liaj teb av tiaj tus dav tau xis nyob tshaj plaws. Tau tej niam tej txiv kwv tij neej tsa yeej nyob los lawm ob peb txheej ob peb tiam los xis nyob mus no yus tuaj pom xwb yus twb xav los nrog lawv nyob na. Yog yus muaj ib ntsug liaj ib ntsug av yog yus li thiab no ntshe yuav los nyob teb chaws no thiab lauj. Txawm tau xis nyob tshaj plaws. Los ib ob kob nag tag nrho lawm huab cua nroj tsuag tshiab tas zog, cua tuaj nplawm ntws li no. Nram tej no los ze ze no puav leej yog teb no, ib co kuj tsis tau laij, ib co laij tas lawm thiab. Tsom tsom li no peb sawv daws saib xwb na. Lwm zaus pom muaj qhov chaw zoo zoo dai dai siab li no no mam li ho thaij peb saib ntxiv thiab.